Diolch i chi gyd am ddod. Dwi'n siŵr bydda Mr Ellis yn falch o bod cymaint o hynna chi. Sori. Dwi'n siŵr bod nifer o'na chi'n teimlo ar goll, didrysu, ddim yn gwybod sut i deimlo. Ond y peth am... Ond y peth am Mr Ellis... Y peth am Mr Ellis... Y peth am Mr Ellis... Ie. Mae'n anodd iawn talu teyrnged I ddyn oedd mor anwadal. Mi oedd Mr Ellis, Rhydian, yn medru bod yn gymeriad anodd iawn weithiau, yn doedd? Ond mi oedd I fympwyo no, I eccentrigrwydd o, hyd nod, yn rhan o'i apel. Mi oedd cwyno am Mr Ellis yn rhan o ddrama bywyd bob dydd Ysgol Bro Taf, yn doedd? Mi oedd o'n rhan o'r dodram. Yn bach o glown. A dwi'n siŵr bod bob un sy'n yma heddiw yn meddwl pryd newidiodd gweithredoedd yr hen glown o fod yn rhaid I niwad I fod yn symptoma o'i salwch o. Ac os a fai anna ni am beidio sylwi ynghynt. Mi oedd Rhydian yn ddyn balch yn gyndyn iawn o drafod I deimladau a mi lwyddodd o I gadw'r gwir o'r wrtha ni am hir iawn. I warchod I hun, ia. Ond i'n gwarchod ni hefyd. Achos mi oedd yr ysgol yma yn golygu bob dim I Rhydian. Doedd na ddim byd yn bwysicach iddo fo na cymuned yr ysgol. I long, I deyrnas. A heddiw, da ni'n deud hwyl fawr, ddim just I Rhydian, yr ein gapdan, ond I Fro Taf hefyd. A mae'n bwysig bod ni'n cofio, mae nid adeilad ydi ysgol, ond cymuned. A dos I'm rhaid I neb ddiodda yn ddistaw. Mae yna ddigon o gyfeillgarwch yma I frwydro unrhyw dristwch, unrhyw salwch, unrhyw boen.